Le cri d'Héloïse déchira l'air humide du dépôt comme un éclat de verre brisé, son corps nu se figeant sous le regard stupéfait de son cousin. « Qu'est-ce que tu fous ici, putain » hurla-t-elle, les bras croisés sur sa poitrine, le cœur battant à tout rompre contre les murs de carton empilés qui sentaient la poussière et les secrets enfouis. Dans l'ombre du crépuscule andalou qui filtrait par les vitres sales, tout bascula, le silence complice de leur enfance vola en éclats, et avec lui, le voile fragile qui protégeait l'amour interdit qu'Héloïse portait en elle comme une flamme vacillante. Héloïse recula d'un pas, ses pieds nus glissant sur le sol irrégulier du dépôt abandonné, un ancien entrepôt de vin au cœur de Séville, où les barriques oubliées exhalaient encore l'arôme âpre du sherry et des regrets. Elle avait 28 ans, une silhouette ciselée par des années de danse contemporaine dans les studios bohèmes de Madrid, mais ce soir-là, elle se sentait nue au-delà de la peau, vulnérable, exposée, comme si les murs eux-mêmes la trahissaient. Son cousin, Javier, 30 ans, trapu et hétérosexuel jusqu'à la moelle avec son alliance récente et son air de macho repentant, se tenait là, la bouche ouverte sur un « tia » inachevé, ses yeux sombres écarquillés par le choc. Il était censé être à la noce de leur oncle, pas ici, à fouiller dans les affaires familiales pour régler un litige d'héritage. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. « Sors ! Sors tout de suite » siffla-t-elle, la voix tremblante, attrapant à la hâte sa robe froissée jetée sur une caisse. Ses cheveux châtains, encore humides de la douche improvisée qu'elle s'était accordée dans l'arrière-salle, un rituel secret pour se laver des odeurs de la journée, collaient à ses épaules tatouées d'un oiseau en vol, symbole de sa soif de liberté. Javier ne bougea pas, paralysé, son visage buriné par le soleil d'Andalousie rougissant comme un adolescent pris en faute. « Héloïse, je cherchais juste les papiers pour papa. Je ne savais pas que tu... » Sa voix se brisa, et dans ce silence chargé, elle vit le jugement se former, pas seulement sur sa nudité, mais sur ce qu'elle cachait. Les lettres froissées de Pauline, glissées dans sa besace, les photos volées de leurs étreintes volées dans les ruelles de Grenade, tout cela flottait entre eux comme une accusation muette. Héloïse enfila sa robe d'un geste rageur, le tissu léger une soie blanche importée de Paris, vestige d'un voyage qu'elle n'avait jamais osé raconter se collant à sa peau moite. Elle avait fui ici après une dispute avec sa mère, cette femme aux lèvres pincées qui dirigeait la famille comme un couvent sévillan, où l'amour se mesurait en alliance et en héritage. Pauline, sa Pauline, l'attendait quelque part en ville, dans leur appartement exigu du quartier de Triana, avec ses yeux bleus qui lisaient en elle comme un roman de Proust. Mais ce soir, tout cela menaçait de s'effondrer. Javier, ce cousin qu'elle avait jadis considéré comme un frère, ce hétéro convaincu qui vantait ses conquêtes au bar du coin, venait de percer son armure. « Tu es avec quelqu'un » murmura-t-il enfin, les yeux baissés sur les lettres qui dépassaient de la besace tombée à terre. Le nom de Pauline y était griffonné, d'une écriture fine et élégante, comme un appel au secours. Elle se rua pour les ramasser, mais il fut plus rapide, tendant la main. « Attends, Héloïse. Si c'est ce que je pense. La famille va te tuer. Maman, papa, il... » Sa voix se fit suppliante, mais elle y décela la pitié, cette condescendance masquée qui la rongeait depuis l'enfance. Héloïse avait toujours été l'ovni de la famille, la fille qui préférait les spectacles de flamenco lesbien à la messe du dimanche, qui dessinait des nus féminins dans ses carnets secrets plutôt que de broder des nappes. Et Pauline ? Ah, Pauline, cette Française exilée à Séville pour un poste de professeur de littérature, avec ses boucles blondes et son accent qui faisait fondre les voyelles comme du chocolat. Elles s'étaient rencontrées un soir d'été, lors d'une feria clandestine où les guitares pleuraient et où les corps se frôlaient dans l'ombre des chapiteaux. Un regard, un verre de manzanilla partagé, et le monde avait basculé en un baiser volé sous les étoiles d'Andalousie. Mais Javier ne savait rien de cela. Pas encore. Ce n'est pas tes oignons, Javier. Sors, ou je te jure que je hurle jusqu'à ce que les voisins appellent la gardia. Il hésita, puis recula vers la porte grinçante, mais pas sans lancer un dernier regard, un mélange de dégoût et de tristesse qui la transperça comme une lame. La porte claqua, et Héloïse s'effondra contre les barriques, les larmes coulant enfin, chaudes et salées comme l'océan qu'elle n'avait jamais vu mais qu'elle imaginait dans les bras de Pauline. Tout avait basculé en un instant, et maintenant, le poison du secret se répandait, menaçant d'empoisonner l'unique amour qui la maintenait en vie. Dehors, la nuit sévillane s'éveillait,
les lanternes des rues pavées projetaient des ombres dansantes sur les murs ocres, et l'air vibrait du chant lointain d'une guitare. Héloïse attrapa son téléphone, les doigts tremblants, et composa le numéro de Pauline. « Viens me chercher. S'il te plaît. C'est fini, tout est fini. » La voix de sa bien-aimée, douce comme une berceuse de Brassens, répondit « Où es-tu, mon amour ? J'arrive. » Mais au fond d'elle, Héloïse savait que ce n'était que le début de la tempête. La famille, cette toile d'araignée tissée de traditions catholiques et de machisme latent, allait se refermer. Et Ravière ? Il parlerait. Il parlerait toujours. Les jours suivants furent un tourbillon de silence tendu et de regards fuyants. À la table familiale, lors du déjeuner dominical dans la cour ombragée de la maison ancestrale, un patio mauresque aux fontaines murmurantes et aux jasmins étouffants, Ravière évitait ses yeux, se réfugiant dans des anecdotes sur sa femme enceinte. Héloïse, elle, picorait son gazpacho, le cœur serré, tandis que sa mère, Doña Carmen, aux cheveux noirs tirés en chignon sévère, la scrutait d'un air suspicieux. « Tu es pâle, Hija. Et cette robe ? Trop française, trop. Libre. » Les mots planaient comme des menaces voilées. Pauline, absente de ses rituels, était son refuge. Elle se retrouvait dans des cafés discrets du barrio de Santa Cruz, où les azulejos bleus reflétaient leurs murmures. « Il t'a vu ? » Nue, avait demandé Pauline ce soir-là, les yeux écarquillés, ses doigts fins traçant des cercles apaisants sur le dos d'Héloïse. « Oui, et il a vu les lettres. Il sait pour nous. » Pauline, 32 ans, avait fui Paris après un scandale familial, une mère avocate qui ne tolérait pas ses lubies, et Séville lui avait offert un exil doré. Professeure à l'université, elle disséquait Baudelaire avec une passion qui faisait rougir ses étudiantes, mais c'était Héloïse qui allumait en elle ce feu interdit. Leur amour était un roman à la française, des promenades au coucher du soleil le long du Guadalquivir, des nuits où elle lisait Sartre à voix haute, nue sous les draps de lin, et des disputes passionnées sur l'engagement, l'aliénation, la liberté. Mais maintenant, la menace planait. « On s'enfuit », proposa Pauline un soir, dans leur lit aux rideaux de dentelle. Héloïse secoua la tête, les larmes aux yeux. « Pas encore. Je dois affronter. Pour nous. » Pourtant, le conflit couvait. Ravière, rongé par la culpabilité, confia tout à sa sœur aînée, qui le raconta à Doña Carmen. Le verdict tomba comme un coup près, une confrontation dans le salon aux meubles lourds de chêne, où les portraits d'ancêtres austères semblaient juger. « Tu déshonores la famille, Héloïse. Une femme avec une femme ? C'est contre Dieu, contre la nature, » hurla sa mère, les joues empourprées. Héloïse, le menton haut, riposta, « L'amour n'a pas de genre, mama. C'est Pauline qui m'a sauvée de cette prison que vous appelez foyer. » Les mots résonnèrent, et pour la première fois, elle vit une fissure dans l'armure maternelle, une larme furtive, vite essuyée. Mais le mal était fait. Héloïse quitta la maison ce soir-là, bagage en main, le cœur en miettes. Pauline l'accueillit, mais la joie était entachée d'angoisse. Elles marchèrent dans les rues endormies de Séville, main dans la main sous les arcades, évitant les regards. Et si on allait à la Costa Brava ? Juste nous, l'océan, pour respirer. L'idée germa comme une promesse. Quelques jours plus tard, elles prirent la route dans la vieille Citroën de Pauline, direction le nord-est, où les falaises abruptes défiaient la mer. En chemin, elles rirent, chantèrent des chansons de Piaf, et firent l'amour dans des motels anonymes, redécouvrant leur corps comme un territoire conquis. Mais le téléphone sonna, Ravière. « Héloïse, reviens. Maman est malade. C'est à cause de toi. » La trahison frappa, son cousin, ce hétéro bien intentionné, l'utilisait comme bouc émissaire pour apaiser la famille. La Costa Brava les enveloppa comme un manteau de sel et de vent, un refuge sauvage loin des cloches sévillanes et des murmures inquisiteurs. Héloïse et Pauline s'installèrent dans une petite casa blanche accrochée à une falaise près de Cadaqués, un village de pêcheurs où Dal avait jadis peint ses rêves surréalistes. La maison, louée à la hâte via un contact parisien de Pauline, sentait le thym et l'iode, avec une terrasse donnant sur l'Adriatique qui se teintait de bleu nuit. Héloïse, pour la première fois depuis le dépôt, respira, ses épaules se relâchèrent, et elle peignit des toiles abstraites où les corps féminins se fondaient dans les vagues, inspirés par leur étreinte.
Pauline, elle, écrivait des poèmes fragmentés sur l'exil, l'amour lesbien comme un acte de rébellion poétique, à la manière de Colette. Mais la paix était fragile. Les appels de Ravière s'enchaînaient, sa voix rauque de remords fins, maman a fait une crise cardiaque. Les docteurs disent que c'est le stress. Reviens, por favor. Héloïse raccrochait, les poings serrés, mais le doute s'insinuait. Était-ce de sa faute? Cette famille qui l'avait étouffée dès l'enfance, avec ses fêtes où les hommes fumaient des cigares et les femmes cousaient en silence, avait-elle le droit de la hanter ainsi? Pauline, sentant la tempête, la prenait dans ses bras, c'est leur poison, mon amour. Pas le nôtre. Ses lèvres effleuraient le cou d'Héloïse, traçant des chemins de feu qui effaçaient les ombres. Elle passait les journées à nager nue dans des criques cachées, où l'eau froide les revigorait, et les nuits à philosopher sous les étoiles, discutant de Simone de Beauvoir et de l'éthique de l'authenticité. Pourtant, le conflit intérieur d'Héloïse grandissait. Un soir, lors d'une promenade sur la plage de sable noir, elle confia « Et si j'étais égoïste ?» Pauline, tu as tout quitté pour moi Paris, ta carrière stable. Et moi, je fuis comme une lâche. Pauline s'arrêta, ses yeux bleus reflétant la lune, l'égoïsme, c'est rester dans une cage dorée. Nous sommes libres, ici. Elles s'embrassèrent, un baiser salé par les embruns, mais au loin, un orage grondait, présage d'une tempête plus grande. De retour à la casa, un colis les attendait, des lettres de Séville, envoyées par Ravière. La première, de sa mère, était un cri du cœur, « Ija, pardonne-moi. J'ai eu peur. Viens, parlons. » Les suivantes, plus sombres, révélaient la trahison, Ravière avait fouillé plus profond. Il avait trouvé les photos, les avait montrées à un oncle influent, et maintenant, des rumeurs circulaient dans la communauté, la nièce perverse, l'influence française corruptrice. Pire, Pauline était visée. Un email anonyme, probablement de la sœur de Ravière, menaçait « Rentrer, ou on ruine sa réputation à l'université. Elle n'enseignera plus jamais. » La fureur d'Héloïse explosa. Elle appela Ravière, le téléphone tremblant contre son oreille. « Traître. Tu m'as vu nue, vulnérable, et tu en as profité pour nous détruire ?» Il balbutia. « Je voulais te protéger. » La famille. C'est tout ce qu'on a, mais ces mots sonnaient faux, imprégnés de cette jalousie hétéronormative qui voyait en leur amour une menace à l'ordre établi. Pauline, pâle, serra Héloïse, on affronte ensemble. Ou on s'en va pour de bon. La nuit fut agitée, elles firent l'amour avec une urgence désespérée, corps entrelacés comme des racines contre le vent, murmurant des vœux d'éternité. Mais au matin, la décision fut prise, retour à Séville. Pas pour capituler, mais pour confronter. La route du retour fut un calvaire, autoroute monotone sous un ciel plombé, radio diffusant des tangos mélancoliques qui rappelaient les passions de Piazzolla. Héloïse conduisait, les jointures blanchies sur le volant, tandis que Pauline lisait à voix haute des extraits de Le Deuxième Sexe, un baume intellectuel contre la peur. Arrivée en ville, l'air lourdoux les étouffa, les rues de Triana bruissaient de fête, mais pour elle, c'était une marche vers le bûcher. La confrontation eut lieu dans le patio familial, sous les yeux de toute la parenté, Doña Carmen, affaiblie mais fière, Ravière Penaud, et les oncles aux cigares allumés. « Je t'aime, Mama, mais je ne renoncerai pas à Pauline. » Les mots d'Héloïse tombèrent comme des pierres dans l'eau stagnante. Sa mère, les mains tremblantes, répondit « Et moi, je t'ai perdu ce jour-là, dans ce dépôt maudit. » Ravière intervint, la voix brisée, c'était une erreur. Je n'aurais pas dû. Mais trop tard. Pauline, à ses côtés, prit la parole d'une voix claire, à l'accent parisien qui tranche à l'air, l'amour n'est pas un péché. C'est une grâce. Et en France, en Espagne, partout, il triomphe. Un silence pesant s'abattit, rompu seulement par le chant d'un rossignol dans le jasmin. Pourtant, la trahison de Ravière n'était pas seule. Dans l'ombre, sa femme, jalouse des liens d'Héloïse avec lui, une innocence d'enfance mal interprétée, avait attisé les flammes. Elle avoua plus tard, en privé, « Tu étais trop proche de lui. Maintenant, il est à moi. » Une jalousie mesquine, hétéro et possessive, qui transforma leur secret en arme. Héloïse, blessée, vie rouge, « Tu n'as rien compris à l'amour, Prima.
Le nôtre est pur, sans chaîne. La famille se fissura, certains oncles hochèrent la tête en silence, touchés par l'authenticité, d'autres partirent, marmonnant des prières. Cette nuit-là, dans leur appartement, Héloïse et Pauline pleurèrent, puis rirent, un rire cathartique qui lava les plaies. On a survécu, murmura Pauline, ses doigts dans les cheveux d'Héloïse. Mais le vrai au point approchait, une lettre de l'université pour Pauline, une mise en garde disciplinaire pour comportement immoral. La réaction fut immédiate, manifestations étudiantes, pétitions en ligne Séville, ville de passion, se réveilla. Des jeunes, inspirés par leur histoire, défilèrent avec des drapeaux arc-en-ciel, criant « Amores amor ». Le scandale enfla comme un feu de paille dans la tramontane, balayant les ruelles de Séville jusqu'aux colonnes des journaux locaux. El Correo de Andalusia titra « Amour interdit ou liberté moderne ?» L'affaire Héloïse et Pauline divise la ville. Les cafés du Alamda abusèrent de débats, les anciens, attablés à leurs dominos, grommelèrent sur la décadence, les artistes de Triana, eux, levèrent leur verre à la santé des amantes. Héloïse, transformée en icône malgré elle, accorda une interview timide à une radio progressiste, sa voix chevrotante racontant le dépôt, la nudité, la trahison de Ravière. Ce n'était pas une surprise physique, mais une révélation. Mon cousin m'a vue pour la première fois, vraiment vue, et ça l'a terrifiée. Pauline, plus écorchée, canalisa sa rage en un essai publié dans Elle paix, de Paris à Séville, l'exil lesbien comme acte de résistance. Ces mots, ciselés comme de la prose de Yourcenar, touchèrent des cœurs, des lectrices anonymes envoyèrent des lettres, des roses, des poèmes. Ensemble, elles devinrent un symbole, mais le prix était lourd. Ravière, rongé par la culpabilité, tenta une rédemption maladroite, il apparut à leur porte un soir pluvieux, une bouteille de sherry à la main. « Pardonne-moi, Héloïse. J'étais jaloux. De ton courage. Ma vie est si fade, avec ses conventions. » Les larmes coulaient sur son visage buriné, et pour la première fois, elle vit en lui non un traître, mais un homme piégé par son hétérosexualité normative, une prison qu'il n'osait briser. Héloïse hésita, le seuil comme une frontière. Pauline, derrière elle, murmura « Laisse-le entrer. » La pitié guérit. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, Ravière confessa ses doutes sur son mariage, ses nuits solitaires à imaginer une vie sans chaîne. « Tu as Pauline. Moi, j'ai rien. » Ce fut un moment de grâce inattendue, un pont fragile sur l'abîme. Mais la famille ? Doña Carmen, alitée, envoya une lettre. « Viens seule, hija. Laisse-la. Pour moi. » Le chantage affectif, subtil comme un poison lent, raviva le conflit. Héloïse, déchirée, marcha des heures sous la pluie sévillane, ses pas la menant au Guadalquivir gonflé d'eau. Là, sur les quais déserts, elle hurla son désespoir. Pourquoi l'amour doit-il être une guerre ? Pauline la trouva, trempée, et l'enveloppa dans son manteau. Parce qu'il est vrai. Et les vérités blessent avant de libérer. Elles rentrèrent, se lovant dans le lit où les draps portaient encore l'odeur de leur peau. Leur intimité, ce soir-là, fut un rituel de guérison, caresse lente, murmure en français, « Je t'aime, ma flamme », explorant chaque courbe comme un paysage nouveau. Mais le lendemain apporta le coup de grâce, l'université suspendit Pauline, citant des plaintes anonymes orchestrées par la sœur de Ravière. La trahison s'approfondit, révélant un réseau de jalousie, non seulement familiale, mais sociétale, où l'amour lesbien menaçait l'ordre patriarcal. Héloïse explosa. Elle organisa une veillée publique sur la plaza de España, sous les ponts mauresques illuminés. Des dizaines vinrent, étudiantes, artistes, même Ravière, tête basse. « Ceci est notre histoire », lança-t-elle dans un micro improvisé, la voix brisée mais ferme. Une surprise nue dans un dépôt, une trahison cousin, et pourtant, un amour qui résiste. Pauline, à ses côtés, lut un poème. Dans l'ombre des barriques, nos corps se sont trouvés ou contre le vent andalou, nos âmes se sont liées. La foule applaudit, et pour la première fois, Doña Carmen apparut au loin, un châle sur les épaules, les yeux humides. Le haut point survint lors d'une confrontation finale, dans le dépôt même ce lieu maudit devenu sacré. Toute la famille s'y réunit, convoquée par Héloïse, barriques alignées comme des témoins muets, poussière dansant dans les rayons de lune. Ravière parla en premier. «
j'ai été un lâche. Cette surprise. Elle m'a forcé à voir ma propre nudité. Sa femme, présente, hocha la tête, repentante. Doña Carmen, soutenue par un oncle, s'avança. Hija, j'ai eu peur de te perdre. Mais te voir si vivante. Avec elle. Sa voix se brisa, et elle tendit les bras. Héloïse pleura, courant vers elle, tandis que Pauline observait, un sourire doux aux lèvres. Mais la rédemption n'effaça pas les cicatrices. Les rumeurs persistèrent, et Pauline, blacklistée localement, décida de rentrer à Paris. Pas sans toi, insista Héloïse. Le dilemme les rongeait, Séville, terre d'enracinement, ou Paris, ville des lumières et des libertés? Elles passèrent des nuits blanches à peser le pour et le contre, leurs corps enlacés comme un rempart contre l'incertitude. Allons à la Costa Brava une dernière fois, proposa Pauline. Pour décider sous le ciel. Le voyage fut un pèlerinage, elles reprirent la route, la Citroën brinque-ballant sur les chemins côtiers, radio diffusant du Édith Piaf qui chantait « La vie en rose » avec ironie. À Cadaqués, la tempête éclata littéralement, un orage biblique, pluie battante sur les falaises, vagues furieuses. Elles coururent vers la plage, robe collée à la peau, et là, sous l'averse, tout culmina. Héloïse hurla contre le vent, « Je te choisis, Pauline. » Contre tout. Elles s'étreignirent, lèvres scellées par la pluie, un baiser qui goûtait la mer et les larmes le moment le plus cassé à Ch'tine, où l'amour défia les éléments. De retour à Séville, la décision fut scellée dans le calme après la tempête. Héloïse vendit ses toiles, accumulant juste assez pour un nouveau départ. Doña Carmen, transformée par la maladie et l'amour filial, offrit une bénédiction discrète, un collier de perles, héritage de grand-mère, glissé dans la main d'Héloïse avec un « porte-la pour nous deux ». Ravière, enfin libérée, divorça et s'exila à Madrid, cherchant sa propre vérité dans l'anonymat urbain. La famille se délita doucement, certains comprirent, d'autres s'éloignèrent, mais l'essentiel persistait un fil ténu d'humanité. Paris les accueillit comme une amante prodigue. Elles s'installèrent dans un appartement haussmannien du Marais, quartier des galeries et des baisers volés. Héloïse enseigna la danse, ses chorégraphies inspirées par l'Andalousie flamenco lesbien, corps entrelacés en rébellion poétique. Pauline reprit l'écriture, publiant un roman semi-autobiographique, Le dépôt des ombres, un best-seller qui mêlait cassé Ch'tine familial et romance profonde, salué par la critique comme un hymne humaniste à l'amour queer, à la française. Le livre dédiait un chapitre à Ravière, portrait nuancé d'un traître repenti, et un autre à Doña Carmen, femme brisée mais résiliente. Leur vie devint un roman vivant, matinée au café de Flore, où elle disséquait Camus, après-midi au Louvre, main dans la main devant les nues de Fragonard, nuit dans des cabarets underground, où Héloïse dansait et Pauline récitait. Mais les ombres persistaient, appel de Séville, regrets fugaces, la nostalgie du Guadalquivir. Un été, elles retournèrent en Espagne, non pour affronter, mais pour guérir. Sur la plaza de España, sous les ponts azulejos, elles renouvelèrent leur vœu un rituel païen, anneau d'argent gravé, Amor es amor. Doña Carmen vint, frêle mais rayonnante, et serra Pauline, bienvenue, Hija. Ravière les rejoignit, changé, barbu, yeux clairs, il confia avoir trouvé un amant à Madrid. Ta surprise m'a sauvée, Héloïse. Nue, tu étais libre. Moi, j'ai appris à l'être. La boucle se ferma dans le rire, un rire libérateur qui effaça les dépôts poussiéreux. Des années passèrent. Héloïse et Pauline, grisonnantes mais passionnées, adoptèrent une fille d'un foyer catalan, une petite aux yeux verts comme sa mère. Elles lui racontèrent l'histoire non comme un drame, mais comme une odyssée, la nudité comme révélation, la trahison comme leçon, l'amour comme salut. À la Costa Brava, lors de vacances annuelles, elles revenaient à la plage de l'Orage, laissant leur fille jouer dans les vagues pendant qu'elles s'étreignaient, murmurant « Tout a basculé, et c'était la meilleure chute ». Dans ce dénouement humaniste, ni tout à fait heureux ni tragique, elles apprirent que l'amour, tel un vin andalou, mûrit dans l'adversité. Et sous le ciel français teinté d'Espagne, elles vécurent, libres enfin.